بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Báiyain, ibá Súratul Luqmán, Súratul Luqmánor torjuma. Allah subhánahu wa taala, ó báiyain, Allaye hon manúic ókkolóre kamiyabir thaithel der e duniya yíanot tákite, tará ham ki goríyaré tará kamiyab óiye dé, yían añára Allar ayatottún añára buzíbolla sai. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. تلك آيات الكتاب. Ayat iín óiye dé bicí hékmot wala kitabor ayat ókkol. هدى ورحمة للمحسنين. Ar ayat iín hedayot. Ayat iín óiye dé huda, hedayot. Ar rahmot halla bonibó dé lil muhsinin, muhsinin ókkolólla. Tóile báiyain, muhsinin haré hoó, hon manúiccúa muhsen, ki ham goríyaré manúic híba muhsinin boinné dé, Allaye boyan formár, الذين يقيمون الصلاة. Ze manúiccíne e ayat iín loi hékmot wala, bicí hékmot wala kitabor ayat iín loiyaré ki gorér? Salat kayem gorér. ويؤتون الزكاة, ar nizor nofsóre toskiya gorér, nizor nofsóre fak gorér. Ó báiyain, ويؤتون الزكاة, zendilla niki Allah subhanahu wa taala Suratul Baqarar mazé formaiyé, Ibrahim zettót mazé Allar hañsé dua gorér, ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك. Ó añár Rob, tuñí itarár bútottún uggúa itarár hañsé rosúl di feçó. E rosúl ibár ham ki? Rosúl ibáye ki goríbo dé? وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك. Tuáñr ayat ókkol hítarar uore telawot goríbo. Ayat telawot goríbo. Ayat telawot goríyaré, ويزكيهم, hítararé toskiya goríbo, tarár kolob ókkolóre, taráre tamam hórabi ókkolóttun, buraittún, círik adde nefakottún hítararé fak goríbo, Allar ayat telawot goríyaré. ويعلمهم الكتاب والحكمة, kitab adde hékmotor taalim ókkol dibo. Kitab adde hékmot, kitab hékmot hoilé e Kuran ibáttun beggúlun. Tóile ayat iín telawot gorí, kitab adde hékmotor taalim ókkol dibo, elóm ókkol cíkaibo, ar hítararé cíkaiyaré ki goríbo dé? Tarár kolob ókkolóre toskiya goríbo dé, fak goríbo dé. Toi, ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم، ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. Hítararé de asé, ayat telawot goríyaré, ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك. Ó añár Rob, tui tarár hañsé hítarar bútottún uggúa rosúl di feçó. Rosúl híbaye hítarar uore tuáñr ayat ókkol telawot goríbou. ويعلمهم الكتاب والحكمة, ar kitab adde hékmotor hítararé taalim dibou, elóm cíkaibou. ويزكيهم, ín cíkaiyaré ki goríbou dé? Taráre toskiya goríbou dé. ويزكيهم, mar ki maána? Hítarar kolob ókkolóre nefak adde cirikottún, kufirittún, tamam hórabi ókkolóttun hítarar kolobóre fak goríbou, taráre toskiya goríbou. إنك أنت العزيز الحكيم. Hámaha ya Allah, tui óilde bicí zobordos hékmot wala. Ó báiyain, hé hotálla Allah subhanahu wa taala Súratu Luqmanor mazé yó Allaye ki hoór? Muhsinin haré hoó? Muhsinin hon manúic? Ze manúic íne bicí hékmot wala kitabor ayat ín loiyaré ki gorér? الذين يقيمون الصلاة, salat kayem gorér zominor mazé. ويؤتون الزكاة, hítara ki gorér? Nizor kolob ókkolor toskiya goríyaré, nizor kolobóre toskiya gorí pec gorér, toskiya gorér, fak gorér, tamam hórabi ókkolóttun, nefak adde cirik, kufiri, ín tamam burai ókkolóttun fak gorér, toskiya gorér. وهم بالآخرة هم يوقنون. Allaye hoódde, e manúic ína, manúic íne akérator sáñte manúic íne yekin gorédde. Akérator sáñte yekin goríyaré salat kayem gorér, akérator sáñte yekin goríyaré nizoré Allar kitab híba loiyaré toskiya gorér, fak gorér. Ehón báiyain, Allah subhanahu wa taala e manúic ínor mutaallek Allaye ki hoór? أولئك على هدى من ربهم. E manúic ín óiye dé Robor hédayotor uore solédde. Robor húdonor uore solédde, Robor hédayotor uore manúic ín. وأولئك هم المفلحون. E manúic ín óiye dé kamiyab. Ó báiyain, Allaye hon maincóre kamiyabir thaithel dedde, hon manúic hédayotor uore hoódde, ze manúic ókkole e Kuran, e kitab híba bicí hékmot wala kitabor ayat ín loiyaré ki gorér? Salat kayem gorér. Nizor kolobóre tamam hórabi ókkolóttun toskiya gorér, fak gorér. Allaye hoódde, e manúic ín óiye dé Robor hédayotor uore, e manúic ín óiye dé kamiyab. Ar hodún manúic, ze manúic ókkole kitab híbattún, kitab híbar ayator elóm loiyaré, kitab híbar ayat loi nizor kolobóre fak nógoré, toskiya nógoré, tamam hórabi ókkolóttun. Tóile Allah subhanahu wa taala e manúic ínor mutaallek Allaye dé asé boyan gorér, manúic ín hon manúic? ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Manúic ókkolor bútottún, ze manúic ókkole ki gorér, manúic ókkolor bútottú kessú omanúic, ze manúic ókkole من يشتري لهو الحديث, lahwal hadísoré kiner. Ó báiyain, lahwal hadís hoódde honnín? Allah subhanahu wa taala formaiyé, Allaye ki hoói diyé? الله نزل أحسن الحديث. Allaye sobse bicí ahsan, cúndor hadís Allaye nazel goijjé dé híba, híba honnúa? كتابا, híba endilla uggúa kitab, متشابها مثاني, ín sífot ókkol kitabor sífot Allaye boyan gorér e Kuran íba. Tóile Allaye nazel goijjé dé híba ahsanul hadís. Tóile manúic ókkolor bútottún kessú manúic ókkol, ze manúic ókkole lahwal hadísore kiner, ahsanul hadísore bad di, Qurán ibáre bad di, íte oinno hádis, oinno lahwal hádis ókkolore kiner. Kitab ibá baade, Qurán ibá baade zedúkkun din buli hoi asé, Allaye hoódde manúic iín óiye dé ki? Lahwal hádis. Tóile manúic ókkolor bútottún kessú ó manúic, ze manúic ókkole lahwal hádisore kiner, kiyólla kiner dé? Liyudilla an sabilillah. Allar sóbilottún gumrá óibolla, gumrá goríbolla, bighairi ilm, elóm sára. Tar hañsé honó elóm nái. Ítar hañsé kitabor honó elóm nái. Kitabor elóm sára íte ki gorér? Lahwal hádisore kiner dé, Allar sóbil Qurán ibáttun te nize yó gumrá ór, manúic ókkolore yó gumrá gorér. Elóm sára. Wa yattakhidhaha huzuwa. Allar sóbil ibáre ki gorér? Thattha edde mozak banai loiyé. Dam nái, kitab ibár honó dam nái. Kitab ibáre foittí fora za, kitab ibá borkotolla. Héddur. Kitab ibá fora foredde hoddúrot? Borkotolla cúde bana. Ó báiyain, kitab ibá Allaye lamai diyé dé, kitab ibá loi nizor somajore thík goríbolla, somajor mazé solat kaim goríbolla, kitab ibá loi nizor kolob ókkolore tamam hórabi ókkolottu toskiya goríbolla, fak goríbolla, Allaye kitab lamai dedde. Héen uggúa kitab híbar honó aijja somajor mazé dam nái, onora dekór hoddúr dam asé dé. Añára kitab híbare hoddúr mani dé, zettót mazé kitabor ayat telawot goríyare, kúliyare boyan gorá za, héttót mazé akser manúic ókkol mani loibolla de asé razi nái. Ó báiyain, tóile wa yattakhidhaha huzuwa, e kitab ibáre bicí hékmot wala kitab, Allar sóbil ibá, ibáre tará de asé thattha edde mozak banai loiyé. Allaye ki hoór manúic inor mutaallek ki notija der? Ulaika lahum azabum muhin. E manúic inolla bicí ehanot wala, beizzotti azab manúic inolla. Ó báiyain, ek kisimma manúic ziíne e bicí hékmot wala kitabor ayat loiyaré solat kaim gorér, nizor kolobor toskiya adai gorér, nizor kolobore fak gorér, akérator sáñte yekin goríyaré, ar hodún manúic lahwal hadísore kiner. Allar sóbilottún, Allar sóbil, Allar kitab ibáttun te nize yó gumra ór, oinno manúic ókkolore yó gumra gorér elóm sára. Ar Allar sóbil ibáre thattha edde mozak banai loiyé, Allaye hoódde, "Ulaika lahum azabum muhin." E manúic iínolla bicí ehanot wala, beizzotta azab. وإذا تتلى عليه آياتنا، وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. Aró Allah subhanahu wa ta'ala ki formar? E manúic iína ziíne lahwal hadísore kiner. Zettót mazé وإذا تتلى عليه آياتنا, Allaye hoódde zettót mazé itarár uore añár ayat ókkol telawot gorá za. Ó báiyain, gom gorí, gour goríyaré fúno, Allaye ki hoódde, zettót mazé manúic iínor uore añár ayat ókkol telawot gorá za. Honnín? Ziíne lahwal hadísore kiner, ahsanul hadísore bad di, Allar kitab ahsanul hadís Qurán ibáre bad di lahwal hadísore kiner. Allaye hoódde zettót mazé hítarar uore añár ayat ókkol telawot gorá za, ولى مستكبرا كأن لم يسمعها, híte firiyaré estekbar gorí Allar ayatottún firi zagói, no fúne fán gorí, goya ke te no fúne, no fúne fán gorí, boçai gorí, dam no di, ayatore dam no di, thík ayatottún, kitabor ayatottún firi zagói. كأن في أذنيه وقرا. Goya ki hítar hanor mazé forda dháli diya giyé. Waqar. Hítar hanor mazé cíca hóraiya, yáni forda dháli diya giyé. Híte fúni no fare Allar ayat. Tattú Allar ayat gom no lage. Kitabor ayat telawot goillé hítattú gom no lage. Ó báiyain, endilla manúic iínolla Allaye ki hoódde? فبشره بعذاب أليم. Allaye hoódde manúic iínoré mu'lim azab, bicí dukkór azabor hóbor do. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Inna taakid goríyaré hoódde, hórf, Allaye hoódde, hámaha ó manúic, ze manúic ókkolé e bicí hékmot wala kitab, kitabor ayat, e kitab ibár uore de asé ki iman aníbou, ibáre biccác gorí loibóu. Yar baade وعملوا الصالحات, salihátor amol goríbou. Yáni وعملوا الصالحات, Allaye Allar kitabor mazé ze ahkam ókkol nazel goijjé, ziín goríbolla hoiyé, ar hodún ziínottún rukí tákibolla hoiyé, salihátor amol ziín hókum goijjé, iínor uore amol goijjé. Allar kitabor mazé ziín amol goríbolla hoiyé, híinor uore amol goijjé. Biccác gorí, iman aní, iínor uore amol goijjé. Allaye hoódde, لهم جنات النعيم. Itarálla niyamot wala bagan. Niyamot wala, bicí niyamotor taráre de asé, jonnator mazé taráre diya zaibou itarálla. Tóile خالدين فيها وعد الله حقا. Hítara hé niyamot wala baganor mazé khalidin, khulud óibo, abadul abad héçe tákibo. وعد الله حقا, yián Allar hók wada, sácca wada. وهو العزيز الحكيم. Allah híba bicí zobordos hékmot wala. Ó báiyain, Allaye kiyór wada gorédde? Onorá nizor nofsór uore, añára nizor nofsór uore añára bafi sai. Ó báiyain, ze manúic ókkolé e Kuran, e kitab, Allar kitab, ibár uore iman aníyaré amole salihat goijjé, Allaye hoódde manúic iínolla niyamotor bagan óibo. Ze niyamotor bagan ókkolor mazé abadul abad tákibo, yián Allar hók wada. Allah híba bicí zobordos hékmot wala. Ehón Allah subhanahu wa taala dolil der, Allah híba honnúa, Allah híbaye ki ham goijjé dé, Allah híbar kitab ibá mana kella foredde, Allah híbar zátor Allaye de asé dolil ókkol der. خلق السماوات بغير عمد ترونها. Allaye hoódde asmanoré, Allaye asmanoré tokhlik goijjé dé, banaiyé dé, amud sára. Tuñí dekór, uor mikká soó, eto boro asman, yián banaiyé hone? E Allah híbaye, honnúa? Zibáye e kitab ibá nazel goijjé, e Kuran ibá nazel goijjé. Allah híbaye thúni sára, honó thúni nái, thúni asé né, amud asé né, amud sára. Eto boro asmanoré tíya goráiye dé. Tuñí dekór, tuáñra no dekór? وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم. Ar zominor mazé faár ókkolóre gari diyé, taáke zomin híyan tuáñráre loiyaré no lore fán, no héle fán. Ó báiyain, Allaye ki ki ham ókkol goijjé dé, iín Allaye tuáñr samne pec gorér. Hár uggúa insánor samne, hár uggúa bani Adam, tuáñr adde añár nofsór mazé Allaye hotá iín hoór. وبث فيها من كل دابة. Ar hár dabba ókkol e zomin yíanor mazé félai diyé. Ze zomin yíanor mazé Zeto kisimor mokhlukat ókkol, insán ókkol, zeto kisimor mokhlukat ókkol, dabba ókkol, ما يدب في الأرض, zominor mazé ki gorér? Allaye de asé fílai di félaiyé, miliyar miliyar manúic ókkol aijja zominor mazé Allaye fílai diyé. Ó báiyain, ín goijjé hone? Allah híba honnúa? Ze Allaye kitab híba nazel goijjé, Allah híbaye goijjé dé. وأنزلنا من السماء ماء. Allah híbaye asmanottún faníre nazel goijjé. Allah híbaye zor, zoror faní, Allaye asmanottún faníre lamai diyé. فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. Allaye hoódde asmanottún faní lamai di, zor di, e zomin híanor mazé, zomin híanottún hár kisimor bála bála gas gusóla ókkol Allaye de asé, hár kisimor cis ókkol de asé, e zomin híanottún Allaye niyalai diyé. Ó báiyain, Allaye e ki ki ham ókkol goijjé dé, iín Allaye de asé zikir goríyaré ki hoór soó. هذا خلق الله, iín óiye dé Allar hélkiyot, Allaye banaiyé dé. Allar mohluk iín beggúlun. Ó báiyain, ze Allaye kitab híba nazel goijjé, Allah híbar mohluk, Allaye hoódde, هذا خلق الله. Asman, zomin, zominor mazé zeto kisimor cis ókkol asé, iín beggúlun Allar banaiya, Allaye banaiyé dé, هذا خلق الله. فأروني, ekka moré dahái do na, ماذا خلق الذين من دونه. Allah baade, yáni Allar kitab ibá baade, tuáñra zar hotábattára manor, zar kitab loi solor, Allar kitab ibáre bad di, híte honó kessú banaiyé né? Ekka dahái do sai. Ó báiyain, Allaye hotá iín tuáñrar de añár nofsór mazé hoódde, añárar báfibolla, tafakkur goríbolla, sinta báfona goríbolla. Allaye hoódde ki, tamam cis iín aññí banaiyí de, añár mohluk. Tóile tuáñra añáre ekka dahái do na. Allah baade tuáñra zar kitab loi, zar hotábattára loi, zaré dhakor, zar hotábattára loi, Allar zominor mazé tuáñra solafira gorór, híte honó kessú banaiyé né? Hítar hélkiyot, tar tokhlik honó kessú asé né? Añáre ekka dahái do sai. Allaye hoódde, بل الظالمون في ضلال مبين. No, no, no. Bolke e zalem ókkol kúla gumrahir mazé. Ó báiyain, ze manúic ahsanul hadis, Allar kitab ibáre bad di, lahwal hadis loiyaré solér, Allaye hoódde manúic iín bolke kúla gumrahir mazé. Ó báiyain, Allaye iín óiye dé Allar ayat ókkol. Allah subhanahu wa taala añáráre Allaye kúli kúliyaré de asé boyan gorér, tañke añára añárar nofsór mazé sinta báfona goríbolla, tafakkur goríbolla, Allar hotá iín loi nizor kolbore tamam hórabi, tamam burai, kufór, círik, nefak, iínottún de asé toskiya goríbolla, fak goríbolla. Hé hotálla báiyain, Allah subhanahu wa taala moreyó, onorareyó, hár uggúa báiyaindóre Allar kitab ibá loi nizor kolbore toskiya goríbolla, fak gorí loibolla Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.